Rafhleðsla myndast þegar að ójafnvægi skapast á milli fjölda róteinda og rafeinda. Róteindir fara ekki neitt, þær eru hluti af kjarna frumeinda, en rafeindirnar svífa í kringum kjarnan og með núningi er þetta að flytja rafeindir á milli hluta. Þannig ef við flytjum rafeindir frá einum hluti yfir á annan, þá verður hluturinn sem rafeindirnar fóru plúshlaðinn, af því þær eru fleiri plúsar, róteindirnar eru plúsandir, og hluturinn sem að fékk rafeindir, hann verður mínuslaðinn, því þær eru konar auka rafeindir, þær eru mínusar. Þannig verður til rafhleðsla, hún getur svo farið á milli aftur tilbaka ef að hlutinni snertast, þá getur hlaupið neisti á milli eða og þetta finnur fólk þegar það fær straum þegar það snertir átæki.